السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أعز من أطاعه واتقاه، وأذل من خالف أمره فعصاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله وخليله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حمد هوري من الله ekalaange kiyaman gane taqwa veriwa miha izzat teri kurawwa raskalaange ekalaange amuruflutaka khilafuwe ekalaange ang urede miha nikameti kurawwa raskalaange man Allahu fiyawa haqqwegen alukame kureve ehen ilaha kunwa kaman aluhekiwan adi Muhammad ge fani ekalaange ala kamasha rasula kamavves aluhekiwan محمد کے فانو کے مچہ شا اکلے کے فانو کے آلنا اصحابوں کے مچہ صلواتا سلاما برکہ لوان دے میں اللہ کے آلو تکنے تیبامی ہوں میں اللہ تقوی وریوے اکلانگ وحی بس فلگاوے ومن يتق الله يجعل له مخرجا
ويرزقه من حيث لا يحتسب adi Allah taqwa veriwa miha dannashe ekalaange eenaya nukunnaane mage dekkawanete adi hives nukura fada gweggotun ekalaange eenaya rizqu devwanete muslim akhunne duniyege kankolutakuga islami nuru feturuni islami wahdatuge sababun islami futuhatuta duniyege irumachcha hulanga feturigen diyei mi ebbawanta kamuge sababun islami dawlatuge singa sanaya duniyege qawmuta bolamba kiyaman gatives mi ebbawanta kamuge sababun muslimunge meduga mi ebbawanta kama ukhuwetterikan netidiyumun islami dawlatuge gottam mohi barutan nikametive kafaswi ehindu dushmanun aharmenge macca tafaatu gweggota baru forwan feshi lobuweti muslim akhunne islami ummata miyadu kurimate fawa musibata gira koffa deve waruge qabil kan islami ummatuge wahdatuge ya ebbandu ebbafa kamuge getuntakuga ebahuri mikamattaka emme furatama kuran jehe kamaki islami wahdata beenumwa binga warugada kurun ekama beenumwa iman kamuge asastaka shuuruta hardana kurun Allahuge wahi basfulugave inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun hama kashawarun mi en ummate kamugawa tiya ba mi hunge ummate adi timan raskalange tiya ba mi hunge veri raskalange fahe tiya ba mi hun timan raskalange ang alukan kura hushikame lobuweti muslim akhunne muslimunge ebbawanta kama islami ukhuwetterikam warugada kurumattaka kuran jehe devana kamaki muslimunge hittan ekatigandakan heduma emihunge hittakuga oga verikama kulunu verikama hinheu kamuge shuurutan ala kurun mikama ararum vedane komme kamaka duruhelivun Allahuge wahi basfuluge maanagave aditya bamihun emmen Allahuge wafashuga ebahi Allahuge deenuga hifahattashe adi waki waki nugannaashe aditya bamihun ebbayaku anebbayaka adawa etterin kamuga waniko Allahu tiya bamihun devvi ni'mai tiya bamihun handuma kurashe ekalaange tiya bamihunge hittan ekveri kurevviye den ekalaange devvi ni'matuge sababun tiya bamihunni ahuntake kamuga vejjayimue aditya bamihun narakage walugandegge tumfemmatiga wiimue den ekalaange tiya bamihun ein salame kurevviye Allahu ekalaange ayat tiya bamihunna bayan ko devwani ifadanne ei tiya bamihun tedumagu libigatu mattake ma nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam wani aus wanhaya khazraj wanhaya demeduga oi duasvi haturu veri kamuge alifanganu nivvalavva alifaanuge walugandegge tumfemmatin islami ummai durallavva salame kurawwafa miyadu wes muslimunna mikan nukurevemvi sababenne mikama beenumwa eggalakan eruma oga veri kama ekaku anekakan aladumge ruhu ituru qur'ane hakata muslimunge kibaga ebahuri eheni muslimunnaki akhuntake akhwanta kamaki iman kama gulifawa kame ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas fulugave la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi emi hegge amile nafsu deke lobiwa wara enage akha deke lobi vejjewma daanden tiya ba mi hunge tereng ekakuwes furihamayan iman wa mi hiku kamuga nuwe islami ebbawanta kama iman kamuge ukhuwetterikan muslimunge hittakuga ufedi boduwi mi loibba mi oga veri kama mi kuluna mi eggalakan erumuge sababun mi bahataka nula wahdate nonnane mi bahataka nula ukhuwetterikam evves hasile nukurevene lobuweti bedeni verinna edurunne daringe hittakuga islam deenal lobe jessuma edin genestin ekveri kama ebbawanta kama wahdatu darinna daskoddi egotuge mati ekudin tarbiyatu kurumaki tiya lobuweti bedeni verinna edurunge mas'uliyate
e mas'uliyatu furihamayan ada kuravva muslim akhunne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loibba itharuga mativeri akhlaquga matiga islami wahdatu bina kurevi gotamedu nikan visnun hingawa man Allah muslimunge furatama mujtama sifakot devwa wahi kuravwa fave للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون Eurenge gedorunna eurenge mudalun nerefawa faqiru muhajirunna e faiuge mudaluga haqqeve eurenni Allahuge hazratun fadlwanta verikama ruhi wodigatun edemi hune adi Allah sha ekalange rasulaya nasru de mi hune eurenni hama teduverinne adi eurenge kuriga al madina ga wazam verive iman kamuga qaim wetibi ansarun eurenge gatan hijra kuri muhajirun deke lobi vete adi eurennam ebahi muhajirunna devvi evves etchakan evves beenume nuata dahiveti kame euren ebahi ansarunge hittakuga nuve adi eurenge amide nafsutakuge maccan eurennan iskandete eurenna beenun terikam bodu efa vi namaves me emi hegge amide nafsuge dahiveti kamun minju vejje miha dannashe fahe eurenni hama dinnawane mihune muslim akhunne aharmen divehin naki zamanus sure islami ebbawanta kamuge mativeri namuna dakkamun anna bahe dehas hatarwana aharu kurimati vi tsunami ge karisage sababun mi kuda kuda rajya bodeti gelluntakel libunu iru haluga jehi bikavi ailatakan ehi teri vumuga sarkara guligen divehin dekki efada devane neffada misale mifahuge tarikh nazar hingala iru verikan kura fura maleim bofenuge khidme kendigen dia hadisaya dadi fahun kurimati vi covid nawaraga biruveri rogage halatuga ves divehin dakkafa wani ketteri kama ekuveri kama ebbawanta kama ekaku anekakan alaluma heo foruwa dilati vumuge riveti namuna aharmennaki akhwanta adi hin heo baekkan man nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa fa fadan in hashigande fada baye mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma ebbayeku anebbayeku deke lobivuma alaluma ebbayeku anebbayekan oga veri vumuga mu'minunge misalaki en hashigandegge misale e hashiganduge gunawane balivejje nama ehen gunawantan hela huruma hun awmuga e gunawanakan ijaba denete lobuveti muslim akhunne aharmenge meduga wahdatu qaim kurumattaka beenum wanama qaim kuruma beenum wanama islam deenuge akhlaaqun aharmenge zinat teriwan jehe ebbayaku anebbayakan alala heo forwan jehe rahmat terikama ekuverikan qaim kuran jehe ebbayaku anebbayaka guligen ulen das kuran jehe debasvuntaka araruntaka duruheliwan jehe islami wahdata iman kamuge ukhuwwet terikan qaim kureveni araruntaka debasvuntaka babavumun ekaheriweti begen amilla maslahatutaka dunyavi manfaataka vur mujtamaya qawma ummatuge maslahatutan iskoggen muslim akhunne badru hanguramaga man Allahu muslimunna devvi nasra kamiyabiya vidigen e hanguramaga libunu ghanima muda bahane gotaka medu muslimunge meduga debaswuntaken ufedunu eiru ghanima bahane gotuge hukumta shar'u nukurawwa ehen kamun mifada halettakuga muslimun amalu kuran jehene minganduta bayan koddevva
أرهشي من الله وحي كرفافاوي يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين غنيما مدلامدو إورين كليغ فانا سوال كرته كليغ فانو vidal واشه غنيما مداوني الله شا رسولا يشه فهي الله تيباميهن تقوى ورواشه آدِتْيَ بَامِهُنْگَ دَمَدُگَ گُلُنْتَنْ إِصْلَاحُ كُرَاشَ آدِتْيَ بَامِهُنْ مُؤْمِنُنْ كَمُگَا وَانَمَ الله شاء إكلانگ رسولا يتيا باميهم كيامن واشه مي بسفلون إنجي گتوگا أرارم وما دبس وما دے گلنتن نباوجنم ورغد ميها وس بالكشي ودانه آدي نكمتي ميها هلاكو ودانه الله کے وحی بسفلگاوني وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين أدي الله شاء كلام رسولا يتيباميهم كيامن واشه أدي تيباميهم دبسوه أرارون نواشه دبسوه أرارون وانما تيباميهم فندوه تيباميهم بارو نتي هنگا دانه أدي تيباميهم كتري واشه هم كشورون الله وديگم وني كترينا اكوگه مسلم أخونه أهرمن إباوانتكو إكتي غندكن هدايدني أهرمن توحيد ما وگم وا إسلام دين غوالني مسلمون إبايكو أنبايك واغي وريوه نصر دينما مسلمون إبايكو أنبايكن ألالما حدوا بدكور ويرس كلاكو ألمنكي أخوانتا إباوانتا بايكو كمغا لوانديوه آمين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله أولا وآخرا والشكر له باطنا وظاهرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله قال الله تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون إمها حمد ثنايا تعريف هري من الله سرا فالغا شكر حق وجن وني هم إكني إكلانجيا من الله فيوا حق وجن ألوكم كوري إهن إله كنوا كمن ألوه كيوان محمد كفاني إكلانج على كمشا رسولا كمبس ألوه كيوان محمد كفانو کے مچشا اکلے كفان کے آلنا اصحابوں کے مچ صلواتا سلاما برکہ لوان دیو ادمی صلواتا سلام گا اکلے كفان ریوتی گتگا تباویہا بیکو شامل قربان دیو آمین مین اللہ کے آلو تکنے تیبامیہم مین اللہ بیروتی و تقوی وریوے ادی تیبامیہم مین اللہ شا اکلانگ رسولا صلی اللہ علیہ وسلم یا کیا منگنے لبوتی مسلم أخونه إسلام دين قوالني إباوانت كمشا إقالكن إروما إكتي غندك ومشا بابا نوما إكاكو أنكاكو ديك رولي ناس إببانو إبفا بايغ غتوغا بنا كرو متكا أتكوري أولادما توحيدوغ كلمة يفهو إسلام دين جنستيفا وني كلمة إباوانت كن جماعتا صفوغ وحدتو
ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಅಹುಲುವೆರಿನ್ ಮಿ ದೀನುಗೆ ಅಕೀದಾಗೆ ಮತೀಗ ಫ್ಯಾತಿಲತ ಸಾಬಿತು ಕೊಗ್ಗೆಂ ಇಸ್ತಿಮಾರ ಕುರಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಅವಾನುಂಗೆ ಕುರಿಮತೀಗ ಗುಡಾನುಲಾ ತಿಬೆವುಣಿ ಮಿ ವಹದತುಗೆ ಸಬಬುಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ವಜಹು ಫುಳಟ್ಟಕ ಲೋಬಿ ವುಮುಗೆ ಸಬಬುಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಎಂಗೆವುಮಂ ಇಜಾಬ ದಿನುಮಟ್ಟಕ එකකු අනෙකකං අලාලුමා ලෝබි දිනුමුගේ සබබුන් කීරිති රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හදීස් බස් ෆුලෙග්ගාවේ ඉන්නල්ලාහ යර්දා ලකුම් ثلاثة ويكره لكم ثلاثة فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال هم كشورون الله تيبامي هنگ كيبان تين كمك روحي ودي گننوي آدي تين كمك روحي ودي نوگننوي එකලාංග روحي ودي گننوا تين كمكي تيبامي هنگ එකලාංගයන් අලුකම් කුරුමා එකලාංගයා එහෙන් එව්වස් එච්චකා ශරීකු නුකුරුමා තියබෑමි හුන් එම්මෙන් අල්ලාහුගේ දීනුගා හිෆෙහෙට්ටුමා තියබෑමි හුන් වකි වකිව නුගතුන් එකලාංගේ රුහි වඩි නුගන්නවා තින්කමකි යෝල වාහක දෙක්කුමා බේකාර සුවාලු කුරුමා මුදා ඉස්රාෆුකෝ නගාලුන් මුස්ලිම් අහුන්නේ තියබෑමි හුන්ගේ මෙදුගා ඉස්ලාමී උඛුවෙත්තරිකමුග තියබෑමි හුන්ගේ මෙදුගාවා ඉස්ලාමී උඛුවෙත්තරිකමුග මතින් හඳුම කුරවවා තියබෑමි හුන්ගේ මුජ්තමහුගා ඔය සමාන් වී රීති අඛලාකියාත තබාවේ තෙදු බුණමා හිඟා දොගු බුණුමුන් දුරුහෙලිවමා හිඟා මුජ්තමහුග බෑබෑවේ නිකමෙතිවෙ දාන එව්වස් කමේ නුකුරමා හිඟා ලොබුවෙති රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවවා ෆදෙන් කොම්මෙ මීහෙකුවෙස් හේව කමුගේ තලු දණ්ඩියකවේ අදි නුබෑ කන්තකුගේ තලක නුවේ නුබෑ කන්තකුගේ තලකවේ එකකු අනෙකකු දෙක රුලියස් වාහක නුදක්කා නුතිබේ එම්මෙ රංගලු මීහකි ඉස්වේ වාහක දක්කා මීහා මුස්ලිම් අහුන්නේ de duniyege rahmatekkamuga man Allahu fonovi man nabiyya salawa kiyawa salam levun edi dua kurawwa man Allahu wani mu'min takunnan ekama gada amru fulakun amru kurawwa ekalaange wahi bas fulugave inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima हम कशवरुं अल्लाह एकलांग मलाइकतुं नबियागे मच्च सलवा लव्वते ए ईमान वेज मीस्त कुन्ने तियबामी हुं एकलेगे फानुगे मच्च सलवा लव्वुं एदि दुआ कुराशे आदि एकलेगे फानुगे मच्च सलाम लव्वुं एदि तियबामी हुं गिन गिनां दुआ कुराशे اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين هدوا بدكور برسكلاكو على منكي إبرسكلانج أنغوافا فد إبندو إبفا بيكو كموغا لفان ديب අලමෙන්ගේ හිත්තන් එක්වරි කුරවවා අලමෙන්ගේ මෙදුන් දෙකොළු වෙරි කමා ෆිතුන ෆසාද නැති කුරවවාන්දේ අලමෙන්ගේ හිත සාෆ තාහිර කො දෙවවා අලමෙන්නකි එ බයවන්ත බයකු කමුගා ලවවාන්දේ හද්දවා බඩ කුර විරස් කලාකෝ එම්මහා ඉස්ලාමී කවුමුතකුගා අමාංකමා හමජෙහුන් ලවවාන්දේ හද්දවා බඩ කුර විරස් කලාකෝ අලමෙන්ගේ රාජ්‍ය තියාගේ කුරවවා තියාගෙකන් දමහට්ටවාන්දේව රාජ්‍යයේ කණ්ඩුතකුගා එම්වෙරිකමා මස්වෙරිකමුගේ රෝදි බරකෑන් ඉතුරු කුරවවා මේවාතකා ගොවාන්තකා එම්මෙහා රිසුකුතකුගා බරකෑල්ලවවාන්දේව එම්මෙහා රෝගාතකා බලිමඩුකමුන් අලමෙන්ගේ රාජ්‍ය රක්කාතෙරි කුරවවා ෆුරිහම සිහතා ආෆියතුගේ නිඅමතුගා අලමෙන් ලවවාන්දේව ರಾಜ್ಯಗೆ ರೈತುನ್ನ ರಾಜ್ಯ ಜಿಯಾರೆ ಕುರಾ ಮೀ ಹುನ್ನ ರಕ್ಕಾತೆರಿ
අමාං මන්සිලෙක්කමුගා රාජ්‍ය ලබ්වාන්දේව හද්දවා බොඩු කුර විරස් කලාකෝ අලමෙන්නකී ඉස්ලාම් දීන ලෝබි කුරා අදි දීනී කංකම ෆර්වා තෙරිවා බයකුකමුගා ලබ්වාන්දේව ඉස්ලාම් දීමති අලමෙන්ගේ ෆෑතිලත සාබිතු කුරවවා අබදුගේ අබද මිකවමු ඉස්ලාම් කම්මති ලහට්ටවාන්දේව ඉස්ලාම් දීනා දුනියේගේ කන්තන් ඉස්ලාහුග මගුන් හිංගෙවම ඉබරස් කලාංගේ ඛියාර කුරවවා ෆව වෙරින් ඉබරස් කලාංගේ රුහි ඔඩිගෙම්වා මගම් මගු දක්කවාන්දේව අලමෙන්ගේ තෙරෙන් මරුවේ ගොස්ෆාවා මීහුන්නා දිරිතිබීන්ගේ ෆාෆ ෆුස්සවා රහමෙල්ලවාන්දේව දුනියේගාවස් හේකන් ආඛිරතුගාවස් හේකන් දෙවවා නරකයාගේ අදාබුන් අලමෙන් මුත්ති කුරවවාන්දේව ආමීන් اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سووا صفوفكم على سنة رسول الله سفت سيدا كل وترتيب كل الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.